Televidentenan felis anochi y felis djabierne. Dikon mi ta bisa djabierne? Pasobra awe ta nos djabierne chikitu. Nos djaweps ta nos djabierne chikitu. Ta p'esei mi ta bisa felis djabierne. Nos no tin e opshon, e oportunidat di por ehèmpel mañan desea bo un felis wikènt. Nos ta hasiel e for djawor aki, pasobra wikènt ta den porta y nos ke desea bo awe un felis wikènt. Pero nos tin yen di kos interesante awe pa kombersá. Tokante di un di nos sponsornan, di un di nos patrosinadornan di Bon Nochi Kòrsou, di di mi tin ku bisa di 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 gran loyalidat. Un patrosinador ku no solamente ta partisipá komo komo anunsiante den nos programa, pero ku ken nos tin un un atmirashon, seka ken nos tin un atmirashon, pa ken nos tin un atmirashon, mihó bisa. Pa su dinamismo como empresario. Y awe nos ta di fiesta, awe nos ta contento pasobra Agencia Funeraria El Señorial ayera a haci 36 aña di trabou. Oficialmente 36 aña, ta p'esey semper nos a bisa mas cu 36 aña di trabou pasobra e cosnan aki no a cuminsa dia cu El Señorial a habri su portanan ya. Promé ku esei, señora Crisma Henriquez tabata laborando, batayando den e negoshi di servisio funerario i manera nos a bisa semper ku profesionalismo i rèspèt for di kuminsamentu. Un bes aki nos tin e historia, señora Crisma tin un fama di tin un lenga masha pika mes den su manera di bisa kon e kosnan ta. I e ta papia transparent, e ta papia un kos ku mi ta gosa di señora Crisma, ku e tin un lenguahe fuerte, e tin un lenguahe manera nos a bisa street, paso hopi hende ta bisa ami ta papia street i nan ke men ku nan ta papia onbeskòp. Den e kaso aki señora Crisma e ta papia Street, e ta papia fuerte, e ta bisa e kosnan na su nòmber i fam, pero semper manteniendo un liña di rèspèt. I esei ta hasi su mensahe semper sumamente importante pasobra señora Crisma no solamente ta papia di su negoshi, di su trabou, pero e ta un persona ku un kurason masha grandi i ku ta partisipando konstantemente den e aspekto sosial den nos komunidat. I ta p'esei nos tin ku selebrá huntu kuné awe. Na promé lugá, yama señora Crisma danki pa kere den nos programa, pa kere den nos produkto ku nos ta generá tur dia a traves di nos programa Bon Nochi Kòrsou i pa e sosten. Shonnan, paso e ta admirabel e e sostenibilidat, e konfiansa ku e ta buta den nos programa, e ta kere den Bon Nochi Kòrsou, e ta kere den nos seriedat, den nos transparensia i esei ta algu ku nos tin ku gradisí inmensamente, speshalmente den e tempunan ku nos ta pasando aktualmente. Ta p'esei awe nos ke dediká nos programa na e selebrashon di 36 aña di trabou di Agencia Funeraria El Señorial. Agencia Funeraria El Señorial a habri algu ku kisas mi no mester tine komo un komo un interrogante pa mas aki rato bos nan wak loke El Señorial a hasi pasobra ya el a sali for di ayera den algun medio di komunikashon, awe den korant, anto ta p'esei e no ta ningun sekreto mas. No ta intencion di tene como un secreto, tur lo contrario, nos ke pa bosan tur haña sa de ke se trata, pero si nos kier a bay poco poco den e desaroyo di nos programa pa comparti cu bosan loke el señorial a presenta ayera e señora Crisma. Pero manera e maestronan di ceremonia ta bisa sin mas preambulo ke men laga nos pasa pa e inicio di e actividad, paso e tabata un celebracion. Aña pasa nos ta tin un, con ta bisa un get together, un happy hour, Caminda nos a transmití tambe e 35 aña di El Señorial den un ambiente festivo. E aña aki lamentabelmente pa e rasonnan konosí di Covid 19 esei no tabata posibel, pero e selebrashon a bai mas grandi ainda pasobra loke a tuma lugá ta un innovashon, tal kual maestro di seremonia, señor Peter a indiká ayera, i nos ke pasa pa e sala di El Señorial Pa boso a tende e deskripshon di señor Irving Pieter ken a duna e apertura na e evento di ayera. Na prome lugar, bon bini na boso tur, dama y cabayero cu boso ta presente na e momento tan special aki pa El Señorial. Danki bia mas di acepta nos invitacion. Nos ta bibando den un tempunan difísil. Un Kòrsou ku, no Kòrsou so, puro mundu ku a konosé un 2020 ku nos niun no a spera ku lo el a bira di e forma aki. Sinembargo, bida ta sigui i nos tin ku sigui tambe, pasobra esei ta nos propósito. Den momentunan aki nos ta kontentu pasobra ku komo El Señorial ta kumpli awe 36 aña. E di 36 aniversario di El Señorial i ta motibu pa para ketu. I meskos ku 36 aña pasá, e señora Crisma Henriquez a presentá un inovashon pa Kòrsou pa loke ta trata funeraria. Despues di 36 aña e ta ei un bia mas, anto ku algu inovativo, úniko pa Kòrsou. Wèl, esei ta e e abreboka, e aperitivo di e programa djawe. Mi tin ku bisa ku ta realmente visionario señora Crisma su su desishon di a bin ku e manera pa bosan despedí di un ser kerí, di un difunto, di e forma aki e ta klòp perfektamente ku e nesesidatnan di e tempunan aktual. Nos no sa te ki dia aunke ta ser bisá ku e ta e ta ei pa keda, mi ta papiando di Covid 19, nos no sa te ki dia e ta keda aktivo manera e ta na e momentonan aki, por lo tanto e manera kon señora Crisma a introdusí e servisio nobo aki ta tremendamente bon. Manera tur evento di e kategoria aki e palabranan di pastor tabata na su lugá i pastor a deskribí tambe un parti di e manera kon señora Crisma ta traha. Laga nos tende e palabranan di pastor tambe. Nos a pidi Dios, e Dios mes ku 36 aña pasá ku Crisma a pone man di dje, pero tambe su voluntad, e mes nos a pidi pa duna e gracia i kontinuá sigui loke tabata un pensamentu, un soño, a converti en realidad, pero confiando semper na Dios. P'esei nos a bisa na nomber di Tata, di Yu, di Espíritu Santo. Amén. Señor grandi, Señor Dios di amor y di esperanza, sigue derramando bo gracia riba e trabaho cu nos ruman Crisma a haci for di un principio pa su trabahadornan i pa kada un di su kooperador, i espasialmente pa tur e famia di un otro manera ku nan a bin buska e yudansa i semper nan a haña mas ku tantu un empresa nan a haña un famia. Señor, derama bo protekshon, derama bo bendishon. Awe espesialmente nos a para un rato pa selebrá kuantu historia nos tin durante 36 aña i nos ta spera ku boluntat di Dios por kontinuá mas tantu aña di generashon en generashon si ta boluntat di Dios. Manda bo felisidat pa kada un di e trahadornan aki, pa Crisma tambe ku hopi bia ta pasa difikultat tambe paso nos ta humano i nos a faya. Pero abo ku tin poder riba tur kos, manda bo grasia, bo Spiritu Santu, i bendishoná e trahadornan, bendishoná kada un ku ta presente, ku ta forma parti di e famia di e Señorial. Dios di amor, nos a pone den bo man ku ta biba i reina den tur siglo di siglonan. Huntu nos a bisa e orashon ku Dios a siña nos, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo reino bini na nos, bo boluntat sea así na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no laga nos kai den tentashon, mas libra nos di malu. Amen. Nos a bisa Dios grandi, poderoso, tres en un, gloria na Tata, na Yu, na Spiritu Santu, manera tabata den kuminsamentu, awor i semper, den tur siglo di siglonan. Amen. Baho tu protekshon, Señor, nos a pone. Derama bo bendicion riba cada un cu ta participe de e Señorial y manda mas sabiduria pa por sigui adelante, crece mas tanto cada dia y pa nan sinti a pesar cu nan a drenta den un cas, cas di famia cu nan ta ricibi pa traha den e momento mas dificil tambe y especialmente pa ser cu nos a perde. Duna forsa a cada un cu a pasa den e comunidad aki. Dios di amor, bo proteccion. Na nomber di Tata, di Yu, di Spiritu Santo. Amen. Siga bendicionando e cas aki y tur e defuntonan cu a bay por sosega na paz di Cristo. Señor duna e sosiego eterno. Pa nan sosega na paz. Gloria na Tata, na Yu, na Spiritu Santo. Nos a recibi e bendicion di Dios y tambe e bendicion cu nos a recibi nos a comparti como una comunidad cu nos ta forma di e Señorial. Ora mi a drenta aki mi no sa nada. Mi por bisa nunca mi a haci esekia. Ora mi a drenta nunca mi a wak e ningun morto. Ora mi a bay dilanti Ma para nunka mas wak mi kara pone baho pa e morto. Tiki tiki a siña mi, anto den e kas aki m'a siña hopi. Apesar ku mi ta pastor, m'a siña hopi di señora di nan ku ta traha, señora Crisma semper a ta komo un mama ku ta guia mi. Entonces habri wowo. Anto ki mi a siña aki? Ki mi a haña un kas tambe komo un famia. Di kada un di nan ku e trahadornan tambe, nan ta nos ta diferente religion, pero na final nos a forma un mes famia. Apesar ku hopi hende ta bin ku dolor, a sinti ku nan tambe ta apresiá pa nan sali kontento di aki. Anto un pabien, boso tur, trahadornan i Crisma, masha pabien, sigui bo obra. I Dios sea bo proteccion cu e bendicion aki na nomber di Tata, di Yu, di Spiritu Santu. Amen. Awor si mi por bisa, awor mi por wak e morto con a keda bon o no keda bon, anto mi por bisa despues. Ok? Bueno, esaki ta un parti di loke nos a comparti ayera aya na Agencia Funeraria El Señorial den compania di miembronan di prensa. No ta tin invitadonan sino un invitadonan sino un circulo Masha chikitu di e personanan a yega na e empresa, ke men pa si akaso algun hende por mira e programa bisa mi no a invitashon, no ta tin invitado, solamente medionan di komunikashon i algun persona masha serkano di e sirkulo di trahadónan di El Señorial. Pero promé ku nos kontinuá, pasobra mi ke pa bosnan tende e palabranan di señora Crisma kaminda e ta konta henter e historia Di kon El Señorial a kuminsá i mi ta bisa ku ta algu di elogiá. Mi sa ku tin hende ku ta konsiderá ku e palabranan di señora Crisma tin bia ta fuerte, pero e ta su manera di ekspresá loke sigur 36 aña pasá tabata un ishu ku el a kuminsá ku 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 man bashí. Pa por a lanta su negoshi y e historia ta hopi interesante. Mi ta pidi bosnan keda pendiente pasobra un djis aki nos ta bek, nos a cumpli cu algun anuncio y ora cu nos bini bek nos tin e palabranan di señora Crisma caminda e ta describi con duro tabata p'e e inicio di su compania. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo y respet. Mi amigunan, prevencion di Covid no ta depende mas di un cuarentena, e no ta depende mas di un lockdown, e no ta depende mas di un medida di gobierno. Prevencion di Covid 19 ta depende di un uso responsabel di tur e medidanan cu ya a lo largo di tur e lunanan aki gobierno y autoridadnan tanto di Corsou como autoridadnan sanitario di salud rond mundo a duna di conoce. Nos conoce tur e medidanan di precaucion. Esaki ta un di nan, Laba bo man constantemente cu awa y habon. Usa hand sanitizer ora cu bo yega na cualkier lugar y purba abo mes di cana cu bo. dosis personal di alkohòl òf hand sanitizer. Nos no por eksigí na niun hende ku tin ku duna nos algu pa nos kumpli ku nos responsabilidat. Ta nos mes responsabilidat di kana ku nos mondkapje, ta nos mes responsabilidat di kana ku nos hand sanitizer, ku nos alkohòl i di tuma e medidanan di distansia físiko, distansia sosial. Evitá e lugánan ku aglomerashon i evitá kontakto ku superfisienan ku hopi hende ta mishi kuné. Por lo tanto, tur e medidanan ku ya gobièrnu a tuma den pasado ta konosí, pero e responsabilidat ta keda den man di kada un di nos pa prevení e plamamentu di Covid 19 no solamente den e seno di nos famia, di nos komunidat i di henter Kòrsou. E responsabilidat pa nos salú ta un responsabilidat di kada un di nos. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met Tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes. WhatsApp Lopdemet na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Bueno, señores, nos back con más de nos programa awe eh, de un ambiente eh, de celebración con Cuba y Bin. Um, nos está uh, transmitiendo awe lo que nos capta ayer. Y djis aki rato boso ta bai wak den detaye algo ku kisa ya boso por a mira den algun otro medio di komunikashon, si ka nos na Tele Kòrsou mes, pero nos tin den detaye kon e proseso lo bai ta ora ku bosnan ke probechá di e servisio aki. Na promé lugá ku e kondishonnan ku e señorial tin pa duna servisio den e tempunan aktual, es desir e komprenshon, e adaptabilidat pa e situashon ku nos ta pasando aden, pero ademas un manera masha sigur, masha safe pa bosnan kumpli ku e despedida, kumpli ku e famia, kumpli ku e difunto su memoria, kumpli ku boso konsenshi di hasi akto di presensia den un servisio funerario, sin ku nesesariamente bosnan ta keda eksponé na e riesgo di Covid 19. Bosan no mester baha di boso auto, bosan si bosan ke firma e e buki, bosan ta firma y bosan ta bai sin baha fo'i su auto, un drive thru, asina e ta. Pero prome ke esei laga nos korda bosan ku nos ta yega na bosnan danki na Bon Prijs Appliances aya na Weto number seis kaminda un kargamento di kosnan ideal pa hasi bo bida mas fasil ta warda bo. Ata nos a trobe na bon prijs na Weto seis. E be ke mi kere kombersa algu tokante stofzuigernan ku nos tin ku a kabi yega. Esaki ta unu shen djes sinkuenta cycle ke mi bon tin problema ku e cyclenan. E tin su saku aki denan ke mi ora e saku yena bo ta kambia su saku. E sakunan semper nos tin nan na stock. I aki denan bo tin bo asesorionan. Esun aki ta pa bo hasi bo kortina ku bo kosnan. I ora bo ta hasi bo kortina bo por stel e velosidat di e stofzuiger. So natural bo pone muchu duru e ta chupa chupa te chupa e cortina ke bo ta bai felicidad diki e ta bai te 1800 watt ke e ta echt un stofzuiger hopi potente bo ta yena e color blauw akinan of bo ta yena shinish si bo ta bai laba bo auto of stofzuiger bo stoelnan di auto of di cas bo tin esun ku ta bai den tur nachi di stoelnan ki nachi bo ke e ta bai den i e bon di dje ta ku tur ta warda den su mes ke men nan por perde. Nan ta bini ku nan brasa di stainless steel i ke pia grandi ke men ku laga nos bisa si ta suela bo ke bai limpia bo ta pone gewoon kita e basora afo i si ta tapijt bo ta bai usa bo ta hisa ariba ke men tur dos modo bo por hasi ke men pa suela of pa tapijt esaki ta unu backless ke men bo ta gewoon habiel kinan asina aki stof saka bo stof afo bira pone bek ke men bo tin ku preokupa ku saku i e bon di esaki ta pasobra tin hopi hende awendia Ku nan kas ta dos binti. Ke m'a pidi esaki nan speshal dos binti volt. Ken si bo kas ta dos binti volt, pasa na bon preis. So bo ta haña un stofzuiger bon pa den bo kas, òf pa outo òf kon ku bo ke. E tambe ta bin ku tur su basora, ku tur su kosnan. Laga nos bisa te un otro bes na bon preis na Weto seis. Na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket. Dikon Bon Bini? Wèl, pasobra na Bon Bini bosnan ta haña produktonan fresku. Wak, mi gusta papia honesto, transparente. Bosnan no ta haña masha kos na Bon Bini ku no ku bosnan no ta haña na otro supermarket. Nos no por gaña bisa ku nos tin kosnan eksklusivo ku otro supermarketnan no tin. Por ta nos tin un marka ku otro supermarket no tin. Por ta otro supermarket tin un marka ku nos no tin. Pasobra asina kosnan ta bai di akuerdo ku e distribuidornan, pero e kos di mas importante ta e servisio. Esei si niun otro lugá tin, e servisio di Bon Bini Supermarket, pasobra nos empeño ta duna bo un servisio personal pa bo sinti bo na kas. Nos servisio ta nos etiket di diferensia den e merkado lokal. Bon Bini Supermarket i bo no mester bai niun kaminda pasobra Bon Bini ta bo kas. Bon Bini ta bo kas. Si señor. Na nomber tambe di Lab de Med, un organisashon kompleto na bo servisio i muy espesialmente den e temporada aktual di Covid 19 kaminda nos ta trahando masha duru ku tur siguridat, Lab de Med sirbiendo no solamente e merkado di Kòrsou pero otro islanan tambe. Pa loke ta trata e examen, e test di prueba di Covid 19. Nos ta no solamente trahando den e servicio di Covid 19, pero ademas manera semper nos ta bisa nos tin un compromiso cu nos comunidad. Y awe, manera djaweps, nos tin e seccion Ban Papia di Salud den e nos programa y loke no loke nos ke papia awe ta ashonan mi ta kere ku tin un punto importante y bosnan por haña e buki di Lab de Med kaminda tin un eksposishon masha interesante riba diabetes. E dòkter ke a realisa e teksto aki E ta afó, pero nos tin e palabrashon ku asina e bini Kòrsou nos ta bai realisá un programa masha spesial paso diabetes ta un tema ku bosnan tin ku tene kuenta kuné. Suku no ta hasi wega, no hasi wega abo ku suku tampoko, pasobra e malesa di suku, e malesa di diabetes ta algu ku ta afektá diferente áreanan, diferente órgano di bo kurpa i lamentablemente e por kondusí bo te na un situashon fatal. Por lo tanto nos ke rekomendá bo kontrolá bo suku periódikamente i chèk ku bo dòkter di kas i tur loke bo por sinti abnormal den bo kurpa. Kombersá ku bo dòkter di kas paso tin manera pa diagnostiká e posibilidat di suku. Pero movishon, alimentashon balansá i un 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 kontrol konstante serka bo dòkter di kas ta e e mihó manera pa bo mantené e diabetes leu fo'i bo pasobra e ta algu peligroso. Esei ta e mensahe awe di Labdemed, Laboratorio de Médicos. I na nòmber tambe di Techspot, paso Techspot, manera nos a bisa tur e dianan aki aya na Sambil, drentando Sambil den e, si bo ta drenta den e porta principal di Sambil, man recht, e prome pakus despues di e di e perfumeria, i nan bo Santa Añele, e ta bo tienda di electronica. Einan tin tecnologia di tur tipo I si boso ta puntra pa nos amigo Danny, bisa ku German Gruber Cafecito a manda bo, anto Danny tin, e ta e ta un enciclopedia di tecnologia. E homber ki mi no sa kon e ta hinka tantu informacion den su cabes. Pero un dje cosnan great ku nos tin aya na Techspot ta Alexa. Wak kiko Alexa ta haci pa bo. Alexa ta un un dispositivo, e ta mi asistente personal. Alexa ta un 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 speaker, un speaker normal, chikitu, anto e ta bo ta download e aplikashon Lo riba bo siento, telefon. no lo tengo claro. Alexa, mi ta papiando wak un rato no. Oh, nan no a siña bo modales? Alexa kita. Perdon, eso no lo sé. Awel, warda un rato mi a bisa bo, warda. Alexa ki ta gusta papia, no, mi tin ku baha su volumen un rato. Pa mi por papia ku bosan. Alexa ta un asistente personal, e ta un speaker, anto bosan tene la na kas, bosan ta konekt'el via internet ku bo telefon, i Alexa por bira un asistente inkluso pa security. Bosnan ta lag'é na kas, si Alexa ta detektá un un ruido na kas, e ta detektá algu abnormal na kas, E ta bel bo via bo telefon. Pero aparte di esei, laga nos wak kiko mas Alexa por hasi pa nos. Mi tene konfigurá na spañó, pero bo tampoco konfigur'é den ingles, kualke idioma, pero den e kaso aki mi ta konsider'é, e gusta papia spañó ku mi. Alexa, mañana va a llover aquí en Curazao? Es probable que mañana no llueva en Curazao, Venezuela. Solo hay un 25% de probabilidad. Ke men un dushi dia nos tin mañan. Loke ta pasa ku dor ku e ta hopi e e e e e satelite ta kubri e area di e ta bisa Kòrsou, Venezuela paso e satelite ku ta tuma e registro di wer ta tuma Kòrsou pega ku Venezuela. Pero en todo kaso Alexa ke ora es ahora ke estamos grabando? Son las dies y dieciocho de la mañana. Aha, pa bosan wak. Nos ta trahando fui trempan pa bos haña e informashon. Alexa, dame las noticias de hoy. German, aquí tienes las noticias. En las últimas noticias de CNN en español. Por ehempel, e ta na bo, Alexa, stop. E ta na bo den e kaso aki e noticianan di CNN, bo por puntra tur loke bosnan ta desea. Alexa, toca musica jazz. Aquí tienes la estación Ultima Jazz, gratis en Amazon Music. Ta? E ta toca jazz baigol te ora cu bosan desea. Te ora cu bosan ta stope. E ka to e dushi oh. E ta toca baigol. Alexa, stop. Alexa, toca salsa. Así, sí, claro. Mientras te conoce pieza y vos anda mira, vos anda conoce pieza nan novo. Marc Anthony, eh, Alexa, stop. Que men esaki anto Alexa, guarda un rato que me tengo papia, no. Alexa, buenas tardes. Alexa, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Ah, esta queda papia cubo, by gol. Alexa solamente 100 florín. Shen Florin aya na Techspot na Sambil un universo di kosnan interesante. Despues mi ta bin mas ku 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 mas di Alexa pero e kos ta ku tin Alexa e chikito aki ku ta Shen Florin pero tin Alexa masha grandi mes tin un kantidat i nan ta yegando un kantidat grandi di speaker pa esun di bo preferensha aya na Techspot Perdon, na Sambil. eso no lo sé. Alexa mi ta papiando ku bo. Mi ta papiando ku mi televidentenan. Oh. Lo siento, no lo tengo claro. Ami tampoco. Ayo. Obviamente, nos di Laboratorio de Medicos tambe ta preocupa cu e situacion di coronavirus. Tep pa evitá ku e coronavirus ta plama. E virus ta transferibel di persona pa persona, por ehèmpel dor di tosa òf nister òf dor di mishi ku bo wowonan, nanishi i boka ku bo mannan infektá. E tepnan aki por yuda bo pa evitá infekshon i òf evitá ku e ta plama. Laba bo mannan regularmente na e forma korekto. Muha bo mannan. Usa bon líkido ku tin den un bòter ku un pòmp spesial. Sòru pa bo mannan parti ariba i parti paden ta tapá ku habon. Frega nan pa basta ratu den otro. Frega tambe e puntanan di bo dede i e spasionan meimei di bo dedenan. No lubidá bo pòlsnan. Hawa e habon kuidadosamente, kita ku awa i seka bo mannan bon seká. Hasi e asuntu di labamentu di man un wega pa muchanan. Un momentu di labament di man mester dura por lo ménos 20 sekònde. Hasi esaki mas fásil pa muchanan dor di kanta un kantika huntu. Hawa hawa hawe man Hawa hawa hawe man Hawa hawa hawe man E man ta keda limpi limpi. No tin awa i habon den besindario? E ora ei usa desinfektante pa man ku un mínimo di 70% alkohòl pa desinfektá bo mannan. Tosa òf nister den e parti paden di bo èleboog, pues no den bo mannan. Usa nèpken òf lensu di papel pa seka bo mannan. Sigui e stapnan aki ora bo tin un probabel infekshon. Si bo tin e sintimentu ku bo ta infektá, e ora ei ta importante pa sigui e siguiente stapnan. Unu, Keda kas. Importante, keda kas. Dos, Bèl dòkter di kas. Tene kuenta si ku e infekshon ta solamente posibel despues di kontakto ku un persona ku tin e vírus konfirmá, si bo tabata den un pais kaminda e coronavirus ta prevalesé, si bo tin keintura. kombiná ku tosamentu i problemanan respiratorio, pues pa hala rosea. Paga tinu, e informashon ariba menshoná ta bálido awor aki. Si en kaso e situashon rondó di e coronavirus kambia, e ora ei por bai tin mester di mas medida. Bo tin pregunta? Bèl e number general pa informashon di GGD ku ta 432 2851. Esaki ta un mensahe di Laboratorio de Médico. Pues nan laga nos continua cu mas di nos programa djawe y nos ke pasa pa e maestro di ceremonia cu a duna e introduccion di e palabranan di Señora Crisma den e celebracion di 36 aña di El Señorial. Awe Señorial ta cumpli 36 aña y despues di 36 aña otro innovacion grandi, boso a mester corda, naturalmente tin hopi akinan Cerca nos cu ta hopi mas yong, cu no ta corda e tempo aya, 36 aña pasa, e prome hende muhe pa core un wa di morto. Ta cosnan cu normal ta hende homber so haci den e tempo aya. E prome hende muhe pa dirigi un cas mortuorio manera esaki, henter un compania cu esaki ta den su totalidad. Y awor un innovacion grandi atrobe. Den forma di un drive-thru. Nos tur sa ku nos ta den tempu di corona, nos tin ku tene distansia sosial, pero tin asina tantu motibu pakiko señora Crisma huntu ku otronan a sinta pensa manera tur dia nan ta hasi kon pa sirbi mas mihó. Anto p'esei e inovashon aki, p'esei tambe mi ke invitá señora Crisma pa bin dilanti. Wel, promé ku e palabranan di señora Crisma, mi ke probechá pa esnan ke ku a sintonisá nos un tiki lat awe den nos djabièrnè chikitu, ku e e palabranan aki di señora Crisma a duna un indikashon di loke ta un hende luchadó, perseverante, i den e momentonan aki kaminda nos situashon ta pasando den un situashon sumamente difísil, nos ke rekomendá bo pa pone atenshon den e palabranan aki. Tin masha hopi proverbio, masha hopi refran, pero mi ke dediká e programa djawe pa estimulá tur hende shonnan pa no baha kabes, no kai. Si bosnan ta give up, bosnan ta perdí. Den momentonan aki nos tur, i ami ta bisa semper, ami ta un di esnan ku ta luchando duro den e temporadanan aki pa nos tene nos kabes den laida, pero no por entregá. Mester lucha y mi sa di hopi empresario, mi sa di hopi compania cu ta pasando den momentonan sumamente dificil y t'e momento pa nos tende palabranan manera den e caso aki señora Crisma cu den un style di coaching el a duna un discurso cu cu tur hende a a haña manera un energia extra pa lucha den e momentonan aki. Laga nos pasa pa e palabranan di Siona Crisma durante e actividad di celebracion di 36 aña di servicio. Bon tardi na tur presente. Mi ta hopi contento di a mira bosnan tur pasobra cada un di bosnan ta parti di Señorial tambe. A traves di tur e añanan ku tur kos ku ami na mi a wòrdu evitá semper bosnan ta tei un bon amistat ku bosnan, aunke tin un hòmber sin bèrgwensa para aki ku ke kita mi plaka, anto awe lo bin tende mi lugá ki si bosnan yuda mi wak e, pasobra el a sali fo'i pista o a kere pa pista atrobe. Manera bosnan a tende kaba Chris Maricos, promé muhé antiano ku por a dirigí un funeraria. E tabata hopi duru 36 aña pasá, pasobra komo muher ku m'a yega Kòrsou, m'a kere ku lo ta un kos hopi bon m'a hasi i ku pueblo di Kòrsou lo a akseptá mi. No, shona, nan no a akseptá mi. Ora mi tabata saka man duna pa kumindá, no tabata duna mi man. Ta lesbiana bo ta? Bo ta? Dikon bo ta a kore bai morto? Dikon bo ta hasi tur sorto di kos? Hopi bia na hopi iglesia aki na Kòrsou mi tabata awa na wowo. Na hospital kaminda mi a traha dies aña mi tabata yu yora kada be ora e hòmber yu di Kòrsou sin sinti tabata papia koi loko ku mi anto mi tin ku keda para wak pasobra. Mi no por a paga un trahadó, kier desir, ta mi mes ta tin ku traha. Mi mes tabatin ku bishita e kasnan di famia pa buska defuntu, mi mes tabatin ku kore e wagen, mi mes tabatin ku hasi tur tur kos mi so ku un par di primu i prima i amiganan ku tanki Dios awor aki vários di nan a muri, algun ta na bida pero ya no ta funshoná mas. Pero señoresnan e bida tabata hopi hopi duru. Durante dies aña mi a bringa un bataya no pensando ku mi por a gana un dia. Pero mi ke bisa bosnan un kos, esun ku perseverá ta gana. Si bo keda ku no mi por, hay Dios, bo no ta yega. Ora mi mira Mirta Leeds sintá den e sala aki ta un dje muhénan ku a yuda mi ku su gèn hopi duru paso ora ku nan ta kuminsá ku Krisma ku un t'esaki i ku un t'esaya nan tabata para duru mi tras komo muher anto mi ta tin un steun. Anto te awe durante despues di 36 aña bo ta mira e hendenan ku a para mi tras hopi di nan ainda ta para mi tras. 36 aña. Ora bo kuminsá, bo ta kuminsá sin pa riba sin pa bou. Banko no ke yuda bo. Niun hende no ta fia bo niun depchi. Awe, tur hende ta kore bo tras, anto bo tin ku kòrda nan hopi bia. Bo ta kòrda ora mi ta yega serka bosnan ku bosnan ta bisa mi ku no por fia? Nunka a bisa mi dikon. Na aña 993. Nos tin e museum aki dilanti, anto m'a disidí ku mi mes den mi mi konvenshanan ku mi ta bai mas siña di traha algu ku mi por traha sèn. Na momentu ku m'a trahele, Banko Sentral a bisa ku ami pa mi puntra mi ku ki derechi ku mi sa ku mi ta strafbaar. Mi a traha un fòns. Ku e fòns ei mi tabata tin 418.000 florin e tempu ei. Mi a kuminsá traha e lugá aki aki bou na. Anto, ora mi tabata traha e lugá, nan tabata puntra mi, Ta señor Rial bo ta traha? Mi tabata bisa, Nò, pasobra un kos m'a siña den bida, egoismo riba Kòrsou ta hopi grandi. Si bo bisa kiko bo ta hasi, nan ta kòrta bo hala nan pone bo. Anto bo no por yega niun kaminda. Dus mi ta bisa nan ku mi ta kere ku ta un Capriles òf ta un kos, un, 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 mi sa kiko nan ta traha i nan ta asina m'a tende, mi sa. Anto mi tabata bula pipa pasobra trahadónan tabata papia. Tabata un djadumingu ku meneer Lotman a bin ku su kasá ku su yunan na museum. Anto el a puntra ta kiko nan ta traha einan. Anto e meneer ku ta watchman einan di kuné, Un muhé loko, un muhé loko sin sèn ke traha funeraria. Meneer Lotman komo bankero ora el a bai djaluna meinta su trabou e ke men di si un muhé loko tin e kapasidat di ta traha algu asina aki e ke konosé e muhé loko. Ora ku el a yega trabou meinta el a bisa su trahadónan, Mi tin hopi deseo di konosé un muhé loko ku ta traha un lugá den otro banda. Mi amiga di alma, Joan Doppia, a kontestá, Mi no ta kere ku ta Chris Merike, sí, nu hende ta yama loko. El a yama mi. E di ku mi bini se kaminda trabou. Mi di, Dikon? Pasobra bo ta bai fia mi sèn? E di, Chris, ma, mi ke bisa bo sèn palabranan ku el a usa djaluna meinta. E di, Mi papia nada kuente sèn ku bo. Ora m'a bisti mi paña ku m'a bai Punda, m'a parker mi outo, m'a bai paden. Mi di ku mi, Bo mester ta bai fia mi sèn, pasobra di kon bo ta yama mi djaluna meinta? E di ku mi, Meneer Lotman ke papia ku bo. M'a pensa, Meneer Lotman? Mi no konosé ta ken ta meneer Lotman. M'a mira un meneer ku un sekretaria, señora kon ta bai. Señora ta traha na un lugar den otro banda unda señora haña sèn. Mi di, Pasobra mi tin un fòns. Kiko ta fòns? Mi di, Hende ta paga mi pa dia nan muri. Señora, señora ta strafbaar. Señora sa masha bon ku señora por tin nungun fòns. Señora a ta skibí na Banko Sentral, mi di Banko Sentral ta yuda mi. Mi di nada di atendé ku Banko Sentral. El a manda mi subi bin ariba, m'a subi, m'a sinta papia kuné, m'a lanta para m'a bis'ele, Un kos, meneer Lotman, sa un kos, niun banko na Kòrsou no a fia mi, pero mi ke bisa abo pará mi dilanti. Hamas i nunka lo mi difraudá bo. Mi wela a siña mi, nunka bo tende, nunka bo mira, nunka bo sa. Anto, asina ei bo ta bai den bida. Anto asina ei bo por triunfá. Si bo fia mi e plaka, lo mi no desepshoná bo. Señoresnan, kere mi por Dios, tabata djaluna meinta. Djarason atardi, bo hama. a disidí di bin bisa e hòmber ku mi ta un vervelende klier. Ora nan a bin bisa ku mi ta vervelende klier ta e momentu kaminda Crisma tabata firma firmando pa tres miyon florin mal 9%. Anto mi a bisa meneer Lotman, Abo ta bai duna mi un hende pa hasi kontròl di trabou, pasobra e hendenan aki ta geslepen boeven. Anto mi konosé nan pasobra nan a traha un par di luna akinan. Kiere disir, un hende ku ta kontrolá huntu ku mi pa ora ta nan tin ku bai kobra fin di luna, mi no ta firma si e kosnan no ta na òrdu. M'a haña señora getrou pa para banda di mi. E pober a pasa hopi trabou, pasobra mi ta kere bosnan tur den sala kisa ken ta Chris Merikels. Awel, ora mi bisa mi no ta firma, anto no ta kobra, pa ki motibu e mucha ta spanta, Chris ma niet schreeuwen, niet schreeuwen. Mi ta schreeuwen pasobra m'a nase ta schreeuw. Anto mi no ta tuma niun koi kens, ni seka hòmber ni seka muhé. Bo hama ta tin hard time ku mi. E trahadó aki den nan, mi tabata biña tardi. Ora nan bai kas, mi ta bin ku primu, ku amiga, ku konosínan, bin kana kontrolá lugá. Shona, mi ta tin hopi hende mi tras ku a coach mi kiko mester, kiko no mester. Mi a paga e lugá aki den ménos tempu ku bosnan por a kere. Ora mi tabata seka kla, un dos aña i mei promé ku mi bin kla, a bin un señor di Trinidad, Meneer Lotman mester a bai cas, anto e meneer ei a manda yama mi, ora mi a bai como a kere taba sera conoci, el a bisa mi, Ken a duna bo 9%? Bo ta un comerciante, anto un comerciante no por haña 9%. Mi a spanta, pasobra mi a pensa, Dios sa ki balta e por bay haci cu Lotman. El a laga mi firma poco papel, ami idioot a firma nan pasobra mi no ke problema. Ora mi a yama Lotman, Lotman di bo no mester a firma nada, bo mester a yama mi pasobra ta ami a duna bo 9%. Pero shownan, ya el a baha y mi no tabata ke problema y mi ta hace ke cabe paga. Kiere dicir, ami no a mira na Corsou ni na Antillas Un hòmber ku ta tin e kohonesnan manera ami pa paga tres miyon mal elf prosènt. Mi ke pa un di bosnan den sala aki bisa mi ken bosnan sa ku por hasi e kos ei. Chris Mairicus hasi. Ku tur mi karakter ku mi tin, ta p'esei mi tin karakter, pasobra si mi no ta tin karakter lo mi no ta para awe pa konta bosnan niun historia. Pasobra komo muhé den e komunidat aki e hòmber ta kere ku e por manda riba bo òf disidí òf laga bo bai na su amèn. No, shionan. Ora mi mira e muhé yu Kòrsounan ku ta kapas i no ta hasi nan trabou mi ta haña hopi doló. Pasobra tin hopi muhé bon den e komunidat aki pero pa miedu i pa hopi otro kos nan ta keda bèk anto nunka nan no ta yega. Ami ta kontentu ku mi mes. Mi ta kontentu ku esnan ta guide mi, hòmber i muhé. Pasobra ni maske kiko hende papia di mi, mi ta sin tin ku nes. Un kos si mi sa, ku nan no ta menta mi nòmber pa kos robes pa drechi niun kaminda. Ku mi tin mi karakter, si ta bèrdat. Ku mi ta grita, si ta bèrdat. Ku mi ta hasi tur e kos, e bèrdat. Pero nada mas no por papia di Cristo. Mi ta hopi kontentu ku mi mes i hopi kontentu ku esnan rondó di mi. Mi trahadónan tin hopi doló di kabes ku mi, mi sa, pero mi stima nan, anto nan sa tambe, anto ta nan asuntu kiko nan ta pensa. Pero nan sa ku ora mi zundra nan, mi ke nan, anto pa nan ta manera mi ta p'esei mi ta mi ta gedrag mi mes asina aki. Awe ku mi ta mira bosnan aki den nan, mi ta realisá 25 aña pasá, 26 aña pasá ora e lugá aki a habri. Hopi hende den bou a bini. E hendenan ku tabata pensa, E muhé no tin sèn. E muhé ta hende loko, banko ta fi'é. Anto ora ku a pidi mi pa e hendenan ku ta den bou, hopi grupo a bini akinan. Anto ku nan ta bisa, Gigantesko, kiko, kiko, kiko. Nan ta papia tur kos. Mi di ku nan, De este, de este, de este sin dinero. Shona, un ta plaka bo mester tin, bo mester tin guts i karakter. Si bo tin plaka, bo ta dispidí hasi koe kèns kuné. Pero si bo tin kurashi i bo tin karakter, pasobra bo karakter ta bo pasport pa tur entrada. Kier desir, si bo ta sin bèrgwensa bo no ta yega, si bo tin karakter bo ta yega. Kier dicir, manera bosnan a tende tur loke mi a papia awe tardi, mi ta kere cu mi ta bosnan ta prente den cabes, anto si chun cu tin un coi pensa, sigui pens'é den e direccion cu Crisma a papia, anto nos ta yega. Danki. Wel, y prome cu nos conclui nos programa, nos ke duna bo un bista pa bosnan wak e manera con e servicio ta funciona. E ta algo masha simpel, Semper ku e trato profesional i ku ku e manera kon señora Crisma ta duna e e servisio i su kompania, pero manera bosan por mira bosan ta yega den auto, yega te un sala spesialmente akondishoná kaminda si manera e famia ta disidí por ta e kaha por ta será, e kaha por ta habrí, manera bosnan ta deseá, e famia ta mira bo. Ku bo a hasi akto di presensia atraves di e glas, bo ta pasa, bo ta firma e buki, bo ta haña e buki pa firma, bo ta firma e buki i bo ta bai. E ta algu simpel i manera mi a bisa na kuminsamentu, bo ta keda trankil ku bo konsenshi di a kumpli ku e difunto, di a kumpli ku su famia i di a kumpli ku bo mes konsenshi Ku a tin biaha e e momento, e tempu, trabou no ta permití bo den e pausa, den e break, djis pa bo kore bai yama un difuntu ayo kondoler e famia, wèl esaki ta e manera mas fásil i espeshalmente mas safe n'e momentonan aki. Pues di e forma aki nos a yega na final di nos programa djawe ku un felisitashon masha masha grandi na nos patrosinante Agencia Funeraria El Señorial pa 36 aña di trabou i un invitashon pa otro siman entrante djaluna pa nos ei atrobe klabá manera semper seis ora en punto pa nos kompartí nos programa Bonochi Kòrsou. Un felis fin di siman.